Yes, bakunzi biratira magazine murameze neza muri gwa rukwikina nyine rw'impano. Turababwiye uko akazi kaba koroshe tukwegereza kubazana impano. Mvuze impano ibigano mazi imisi ndabahereza ngira murabona ko ndabazanira abantu mutigeze mumenya mugabo ugeragaje kubumviriza ugasanga umuntu mengura usanzwe umuzi kubera iki aririmba bya bintu wari wifuza umuntu wese aririmba ibintu ubu usanzwe wifuza kumva ucumenga wari usanzwe umuzi kuri nacyo rero nabazaniye undi mutumire ubushize nabazaniye mutumire antike bakoreye umuti uno nawe nabazaniye no muzi nawe agomba uvugute araza kubara mutsangira bibwire uwo ari we inyuma yo kubibwira rero tuza kwinjira mu tubazo tubiri cyangwa dutatu kugira ngo manze umenye neza uri we reka ndabikaze kwirata magazine urakoze cyane umeze neza ego akajuminga kari hasi cyane gageza uzakajugira ngo abadukwikana hariya yumvize ijwi ryawe ijya ari ryo navuze ngo ubibwire uwo uri we jewe ndakubuzi ariko abadukwikana hariya kwirata magazine bashaka kuba taramenya neza exactly what uri kumwe uwo ari we uwo muri kumwe no bita Ngaya Wiles muri rimvyi y'umurundi afise indirimbo zimwe zishika nka zitatu ku rubuga rwe rwa channel ya YouTube. Guys, mwavyumvise yitwa Ngaya Wiles. Why Wiles? Ko twise Wiles? Wiles ku mazina yanje nitwa Ngaya Bosha Lewis. Niho nafashe Ngaya Bosha natako agapande ngira Ngaya Wiles nayo ni Lewis nahinduye indome ndazicurika. Guys, murumva babara abantu bafise ubundi bwenge bwawe yitwa Ngaya Bosha Lewis mugaca yitwa Ngaya Wiles. Guys, muravyumva niryo zina niryoroshe sana. Reka ndabikaza kwirata magazine. Ego murakoze cyane. Meze neza. Ego. Jewe hakwirata magazine sinkunda kwakira abantu bambwira ngo mfise ngo indirimbo ngo 4 ngo 5 ngo zingahe ahubwo je mba nifuza ko tugaragaza iyo mpano dufise nimba turabaririmbyi umuntu ngerageza kumuprova neza ndamwereke exactement jewe uwondi. Hakwirata magazine rero ndakunda ko umuntu abanza akaririmbira abantu akabaririmbira bakumviriza neza iyo mpano tuko turavuga iyo. God beg you better back in love, yeah. Back in love, oh. I beg you better back in love, mama, Back in love, yeah. Je vous demande pardon à toute faute que je fais devant toi. Je ne ferai pas ces fautes encore. Je vous demande pardon, yeah. Ouh, yeah. Je ne ferai pas ces fautes encore. Oh bébé, yeah. Oh bébé, yeah. Oh bébé, yeah. Oh bébé, yeah. Please, mama, forgive me ndemera makosa, yeah. Yes, thanks. Guys, mwavyumvise rero iyi niyo mpano mbanifuza ko tubazanira kugira ngo twinjire mu bibazo bibiri cyangwa bitatu mbanifuza double ko muririmbye tuba tugendeye agerageza kerekana ya mpano yiwe. Iyo ndirimbo nibuka bakinikira linki jewe ndakunda kubaza kuko amazina barayahinduye benshi mbona umenga basigaye bitwara amazina nkavuga uwo muntu ino linki bamaye no Murundi cyangwa z'umurundi je bakiyindungikira nabanje ndavuga ati uwo muntu ino linki umaye no Murundi cyangwa z'umurundi mugabo maze kuyumviriza nyayo ndavuga ati umvise mu Kirundi tubana abantu izina si Kirundi araririmba ibifaransa aririmba bamwe biki nikirura gashiramo nta kongereza gukyo ndabate uwo muntu reka je nzomurondera ndashaka no twinjire muri Ngaya Wiles utaraza neza muri Ngaya Wiles izina ryawe rishobora kuba riranangora kuvuga kenshi niho ndaguhamagara ngo Wiles mugabo manifuza nabukangaya tukazanemo ego utaritwa Wiles yitwa gute Lewis rero wahamvuye wifuza kurihindura kubera music cyangwa hari ibindi bintu watanga gukora avant yo kuja muri music kugira ngo utange kwitwa Wiles music ni yatumye uhindura icyo gihe nabona umengo abadukuriye bose nabantu ni baki bari bafite amazina yabo ndavuga ati wayi ndavye baririmbye benshi nkasanga amazina bita siyo bafise ndavuga ati wayi naje ntohindura kuko nabona umengo nivyo bigezwe ndashaka numvirize rero niwo muririmbyi ushaka kuba wowe warumvirije uravuga uti uwo muririmbyi bivaye nuko nakunda umuziki cyangwa nuko nakunda ibikorwa vyiwe ati uwo muririmbyi jewe arantuma neza ninjira muri music neza Sapi Wizkid no bitaranta guys mwabyumvise avuze ngo Sapi kumva ngo ba Wizkid hariya tibaza ngo nabarundi yaguye ngo ba Lantown ibaza amazina yizanye ndashaka Sapi uramaze guhura na Sapi Sapi turamaze guhura nkiri muri team Satura
ni kenshi mu biteramo n'igihe Buja FM imuha inkuze nyabaye muri inji y'umwaka niho narindi akuri Star Hotel. Guys, urumva ko na Sabi afise abantu bamukurikirana kandi nawe nyine bafise n'impano nashaka bari ngo muri team Satura turayizi ko abo twaganiriye ubushize ndibaza ko twaganira mbasha tubwiye ko team Satura ari nka pepinere industry. Why not? Abantu benshi bari muri no industry, muri entertainment. Benshi bavuye muri team Satura. Ubu rero Sabi uramaze kumva uti Sabi aranyuzuza. Sabi ko umva ari muri team Satura ko Sabi atigeze canke warigeze umwegera kugira ngo umubwire uti Sabi jewe ugenda afise na oya hari ibintu usanga bigoye gute kandi wari uri muri team Satura amarankontre yose bagira uyajamo cyangwa muri jogi n'uri batanga kuririmba. Oya sinari bwatangure kuririmba vuga gusa don't nari ndayifise vuga gusa twari turi ko ico gihe nari ndiko ndubaka team nahora ndirimbana n'undi yitwa Paxalapa, team yitwa BH Muziki. Ariko right now twaravanye ya team yafashe izindi ngingo yahevye umuziki je nanje mpitamo kubandanya. Aha Masabi ico gihe nkiri muri team rero sinari bwa kuri indirimbo nimwe kuko maze gutangura gukora indirimbo muri team nari naravuyeho gatonya. Team Satura kenshi numva ngo benshi ngo barabirukana. Uri mu bamwe birukanye canke uri mu bikuye? Oya sinirukanwe, ikibazo cabaye ni cyaga telefone azi yuko hajya udafise WhatsApp yuko bica bigorana. Guys, team Satura katubaramutse aho muri hose muri abantu b'abagabo muri abantu dukunda cyane urumva ko n'umuvandimwe ashobora kuba ari muri team Satura mugabo ya telefone yarakabuze. Why not mutomutera Sabi ngo yarutse kuganya ngo miliyoni Sabi uri muvandimwe wawe urashobora kumurabuka kubitaka haka Emilio akigura aga telefone akabireba neza sivyo? Turashaka twinjire muri music ya Wiles. Maze uje muri studio indirimbo yawe ya mbere wayikoze ryari wayikoreye he? Indirimbo yanje ya mbere nayirekuye hari mu kwicenda tariki 27 hagati ya 27 na 17 2019 niho nayirekuye gusa kuyirimba nayiririmbye nko mu kumunani uko. Antuka indirimbo iyo imaze imyaka irenga 2 iba ari indirimbo menga kino gihe turi ku gihe tugendana turi update cyane jana no mwanya. Antuka indirimbo ya 2019 itandukanye niya 2020. Rero ndashaka twinjire ku gatonya mu ndirimbo yawe waririmbye ya mbere hama cyo tugaruka mu bibazo bitatu. Cyane yego cyane. Baby do it your love is the best I love ngukubikora kora jeruri mukunyica ndagusabe kutazohinduka haya nubwo zaba amafaranga it makes me love you, it makes me love you, it makes me love you, it makes me love you. Yeah, nakindi gituma jewe feeling your love urukunduma baby numva rundenze baby give me love yeah. Guys, ngirango umuririmbyi jewe shaka kuba no kwemeza ko afise impano bivanye nuko indirimbo jewe numvirije yari indirimbo igira kane mugabo numvirije indirimbo ndavuga ati uwo muntu uko biri kose indirimbo igira gatatu urakoze cyane navuze ati umupeti arabizi ariko umupeti kuba bizi ni kimwe ashaka kuba atarahura n'abamuhana naca nkabamubwira ati ubitwaye gutyaye n'uho byaba byiza ubitwaye n'uho byaba byiza gutyaye rero ndakeneye inyuma yuko Sabi mutigeze muganira hari undi muntu w'umuririmbyi cyangwa w'umuntu muri entertainment abizi cyane warigeze kuzuri cyane aho kugira ngo akwereke inzira ziriya zo gucamo. Landry Promoter reka ndagushimire cyane kubona umuvandimwe uri kuramorienta umuhereza inzira nziza ariko Landry Promoter ntihenze no mu indirimbo ya gatatu yawe muri description y'ahantu indirimbo iri kirahera muri lyrics Landry Promoter arimo special thanks namushimiye. Guys, baze gukora ikintu ukibaza ngo ni gushina tu ari ukumva umuntu yarinza kwandika ahagushiramo gusa aragushimira cyane. Guys, mwumva ko bitabiri ibintu byoroshye cyane rero ndakenera tuze mu ndirimbo zawe kuko indirimbo zawe numva umenga yego harimo igifaransa harimo icyongereza harimo ikimbega izo ndimi uvuga hari ahantu wazikuye ku ishuri byaraciyemo cyangwa byahavuye bifata inzira nk'abandi babikoze ku ishuri mejeje umwaka secondaire ndahejeje umwaka ndakeka nko mu kwicenda ukonya ndaronka agapapuro impamya bushobozi. Abarenje barundi ngo nibiga ariko umva ngo kubwira ati je amashuri secondaire ndakubita kandi vuba ati n'urupapuro ndaruronka hama ibya kaminuza navyemeze gute canke kaminuza kaminuza n'izindi ngingo kaminuza n'ibintu bisaba ko umuvyeyi yitegura
akihangiro kuko mpereje rimwe na sister bagusa kizoca muvye ndamwizeye. Muri music rero niho ngomba tugaruke cyane ku by'amashuri byo kenshi na kenshi biragorana kuko seconde maze kuyiheza kaminuza hari gihe ifata ihavigorana gatonya bivanye nuko umuryango butaripanga neza. Ariko rero muri music kuko igituma jewe no musi nagutumiye ngo duze kutugenda muri ngaha mu Network magazine nuko jewe namaze kumva yuko wewe ushaka ufise ibibazo muri no industry ngo indirimbo ngo murazibana ngo gucya na gucya ngo urakubita karimbo kawe ugasanga hariya ngo bagakubise indirimbo yawe kugira ngo bisohoke nari nuvuze ngo yaciye mu masrogo menshi kugira ngo indirimbo yawe ngere ushire kuri YouTube. Mbega ibyo bibazo abaririmbyi muhura by'ama coming soon amara imyaka 2 we coming soon yawe ngumara ameza ingwana umwaka wose indirimbo yawe bagomba bayikwibe uvuga uti jewe ntibyoherera ngaha ayi ama coming soon amara ikingo kirekire uyavuze kwiki ama coming soon amara igihe kirekire no kugambanirwa kwajya uri muri studio uba wagiye ku producteur umwizeye hanyuma mu nyuma gacu usanga byafashe izindi ngingo ko biba byagenze urumva bica biba ngombwa yuko wiadapta ukaja gukora ahandi ukaja gukorera mu yindi studio bigusaba izindi energy nyinshi kuko wandika bushasha wandika indi ndirimbo kuko yandi ubukizeye ko kizocamo ariko mu nyuma tukaza wumva indirimbo bari bwije nko ku radio cyabisaba kwihangana cyane kuko nta naho ufise uvugira aho ngira ngo utumye ngaruka gato nya mu kandi kabazo kari gasa nka kumenga kari kinyegeje gato mugabo uvuze ngo bigusaba izindi energy mbega urafise umuntu agufasha mu bijerekeye kuja muri studio cyangwa gute studio ndafise umu brother itwa CJ Pro Beats niwe arankorera beat tu ankorera beat hanyuma ibindi ndimbi gusa right now arafise studio home studio ndacanga nyine ubwo bukewe haba nkamuha tukaririmba. Guys, uno muririmbyi yitwa Ngaya Wiles ngira ngo abantu batamuzi ngira ngo ndaza kugerageza nze gupininga link y'indirimbo yiwe ya ishoko ari nk'iyanyuma ya gatatu kugira ngo mugerageze mu mufashe kuko jewe ndemeza neza no muririmbyi afise impano na jewe nemeje yuko kuva no munsi ndashaka kuzomuronderera ikindi kiganiro handi hantu canke gutyaye mugabo ntababeshe no muririmbyi bafise impano nk'akajambo koba nk'akanyuma wosaba canke woshikiriza ku bakunzi b'umuziki w'u Burundi nakaye niko twizera bakaduha amahirwe nkayo bahaye abandi bakadukurikirana bishimishije bakanatwitaho bibaye ngombwa turakeneye abantu badusapotinga bahomoye ni ibintu byo ari byiza cyane mbega uvuze ngo basapotinga palmoye wowe wavuze ko ushobora kuba ufite n'umubrother agufasha muri mu byeke mabit ubu nka ikereke management naco ukivuga kwiki management ntayo mfise right now umuntu yo ashaka kubona kino ngano no munsi akavuga ati jewe Ngaya namushimiye kandi numvise n'umuntu afite no kuririmba akakwifuza yuko agushira muri management yiwe ivyo bivuga kwiki je bari ibintu byiza cyane. Guys, nta muririmbyi n'umwe akiri hasi atifuza kuja muri management mugabo bari muri management benshi barazisuzugura cyangwa bakazitera kagere ariko ibyo sivyo cyase kuvuga bivana n'ukuntu bifashe cyane n'indi ntambwe bageze ko bakaba babona yuko byo ngombwa bakava. Reka rero ndagushimire kubona wataye akanya ukazamira tiro magazine. Sinataye umwanya uko muranamfashije ni ikintu cyo gushima cyane. Mwakoze ahubwo cyane. Guys, umuvandimwe ngira gashobora kuba atari ibyo shima ni byinshi cyane mugurumva ko ivugira amakenya kugira ngo rero ngwiza yavuga menshi genda kuri channel ya YouTube yitwa Ngaya Wiles uze kumviza indirimbo ziwe. Reka nani ndabashimire kubona mwa kwikenya kuri tiro magazine kuri mikro jewe producer nyene umutumire Ngaya Wiles behind the camera yari the creator. Ciao Ngaya.